Mair dw i, a dw i'n mynd i'ch helpu chi i ddysgu rhai gorchmynion, commands, a thermau, terms, i'w defnyddio yn y gegin dros y Nadolig. Reit, cwestiwn. Pwy sy'n hoffi coginio? Dw i'n hoffi coginio. Cwestiwn arall. Pwy sy'n hoffi golchi'r llestri? Na. Mae peiriant golchi llestri gyda fi. Peiriant golchi llestri? Dishwasher. Cyn dechrau, before we start, dych chi'n cofio y rheolau, rules, gyda gorchmynion? Beth yw'r rheol gyntaf, the first rule? Dyna chi. Da iawn. Dych chi'n ychwanegu wch ar ddiwedd y gair. Os dych chi'n defnyddio chi, unigol, singular, neu lluosog, plural. Gyda ti, dych chi'n ychwanegu a. Heddi, dyn ni'n mynd i aros gyda wch chi. Iawn. Ond, mae rhai rheolau bach eraill i'w cofio, some little rules to remember. Rhif 1. Ychwanegwch wch at berfenwau, verb nouns. Er enghraifft, eistedd, eisteddwch. Darllen, darllenwch. Rhif 2. Rhoi wch yn lle'r llafariad ola, the last vowel. Bwyta, bwytwch. Canu, canwch. Rhif 3. Ychwanegu wch at fôn, bôn, stem, y ferf. Er enghraifft, rhedeg, rhedwch. Cerdded, cerddwch. Hefyd, mae rhai tipyn bach yn wahanol. Dych chi'n cofio? Mynd? Ewch. Dod? Dewch. Gwneud? Gwnewch. Iawn, coginio a pharatoi yn y gegin. Felly, Dechrau gydag A. Arllwys. Arllwyswch. Arllwyswch. Cymysgu. Cymysgwch. Cymysgwch. Gosod y bwrdd. Gosodwch y bwrdd. Oeri. Oerwch. Oerwch. Pwyso. Pwyswch. Rhydyllu. Rhydyllwch. Rholio. Rholiwch. Rhwbio. Rhwbiwch. Ysgeintio. Ysgeintiwch. Torri. Torrwch. Felly, dyna ni. Mwynhewch yn y gegin dros y Nadolig. Nadolig Llawen!